angthek lapen ison aning kehang angthek. Labangso aputhak nangli pachini dak tha to. Lake ahok lo pini ongdung BJP keklem kedam atum ta penang an atum chinidunde. Sitame BJP asongja pu kechekrong atum aning kehang son thom, aning kehang he son phli, lake neli nangthan dakpo. Sitame la aning kehang son thom ta lake rat aphan akeme aphan kali, alangtum jongjung aphan ta. Lasi BJP asongja atum kechini kopilo pute ek nombor abang ke tangka, alangtum methang jongjung aphan tangka kachebirti kechebi lalo. Ako dui nombor abang ke alangtum along abang ke arloso arje keme an abang ke alangtum te chingkilap nangpo, alanglitum atolot si chebipon lap nangpo. Alanglitum la arloso keme keme an cherai longlap nangpo. Dui nombor lo. Tini nombor abang ke alanglitum la Karbi Anglong alongle amek thektik ano thektik mane alangtum abang cherai long nangpo. La son thom lo. La alangtum aning kehang ke. Sitame lake Karbi Anglong arat aphan akeme aphan kali. Lake alangtum BJP asongja atum jongjung aphan ke ale lo. Pen ke lake alangtum aning hang-e akam lo. Tangka kachebirti, arloso arje keme an arideng chebipon, lapen ke tongle amek thektik ano thektik cherai. La son thom lo, lapen ke son phli abang ke aning kehang he abang ke lalo. BJP asongja atum Hemprek aning hanghe. Ek nombor lo. Lake aning hanghe. Jit longlok lang na pusi kephere thu. Dui nombor abang kopilo pute Karbi akhei keduk kesung latum abang ke, alanglitum abang ke lahai kecherai komji aphan aning hanghe. Dui nombor. Tini nombor ke Karbi Anglong along ahoi adui kecherai kom nangji alangtum aning hanghe. Lapen ke sari nombor abang kopilo pute Karbi Anglong along kachingthur aning hanghe BJP atum ke. Lasi pini BJP along keklem kedam atum ante tame chimathanoi, BJP atum son phli aning hanghe, son thom aning hang, lata rat aphan ale aphan le alangtum jongjung aphan. Lasi kevangjilang an arni jongsi pini Karbi Anglong arat atum kematha chelarle le pute la BJP atum henlo pini Karbi Anglong kepavirji atum lo. Lasi Karbi Anglong arat atum kechini nangji kenangsot. Pini ongdung atum chinilo. Sitame pini kechinine atum dolang. Laso apotsi Karbi Anglong arat atum dimirit mirit abang ke chinidun pame nangpo, kechok kechok chelong, konatsi kedun nangji ma, konatsi kecherapdun nangji ma, kolo alongsi keklemdun nangji, koson asongja aphansi ilitum kepahai nangji ma. Lasi APHLC atum abang ke kaita hangkonglo, je itum jongsi Karbi akhei kesung kepajok nangji, emethang alongri cherai kom thek nangji, Hemprek longvek nangji pute ilitum party ko-an lone dam-etlo. ASDC phurun isi dam-etlo. Congress phurun isi dam-etlo. Non BJP phurun isi dam-etlo. Lasi non kevangjilang kopisi dolang ante. Pini ASDC ta East Karbi Anglong ASDC atum ke Tuliram Ronghang along chi-ordun-etlo. Lapen ke West ASDC si dochom cholo. Lapen ke baki organization anta pini BJP alongsi dolo. Lasi pini itum theklonglo, an penta me, mane East anat ASDC ke BJP alongsi do pu keklangdaklo, non adu foundation day pen. Pini MoU ma lo chetok, Tuliram Ronghang atum chetok ma kali. Jonto Rongpi, Holiram Terang atum, Rajendra Rongpi atum si kechetok, setame halatum aphan abang ke ASDC foundation day arni abang ke hangthute. La mane kopilo ante. ASDC founder ma lo pute pini Tuliram Ronghang ma kali. Setame la abang ke amethang apo aphan po chehanghe si, ha abang Miya aphan si po kehang dam, ha Bihari aphan si po kehang dam puson lo non pini Jokson Bey kejapon ASDC atum ke. Lasi aphrang phrang pi pusi Hemprek longledet ASDC ahut. Non ason son asongja atum dokok ajoine si Hemprek longledetlo. Lasi ilitum nelitum APHLC along ta kechokche leader dotik abang ke, non abang ke, dhek atum chematha tahai, je APHLC atum ta pinang chepa-okdunlo BJP along pu. Kali lake aphrang penta BJP along si keklembom atum si non ke alanglitum amethang methang kechitherak, kechihiring, kachiphere, dhora chodet amatsi alanglitum abang ke APHLC pen kekat pu kepaklang apot setame ahokpet abang ke Hala APHLC along nangdunbom ahut ta latum ke APHLC aphan ta vote jokje, pen APHLC akam klemkle. Lasi pini nanglitum aphan nangpachini ke lalo, ba solangdo Karbi aphan pachini ke lalo, lahai atum abang ke aphrang pen ta BJP amonit, lapen ke APHLC aphan jakong nangplangno amonit atumsi non abang ke BJP along chepa-okdun pusi neli pachinilo.